Samhradh Iontach. Pictiúr a haon. Dé híine atá ann agus tá an scoil críochnatha don samhradh. Lá bra gríonmhar atá ann. Bualann méamh agus cliana le chéile os comhair an taobh. Tá súlaigh méamh go mbeidh samhradh den scoth acu. Aontaíonn cliana le agus d'fhirsí go bhfuil a lán le plé acu agus pleananna samhraigh le déanamh acu. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó feictear na cailíní in oifig bhainisteoir an óstáin áitiúil. Tá siad in mbun agaibh leis an mbainistéir de phost an duine san óstáin ar feadh míosa le hairgid a thuile don samhradh. Is léir go bhfuair siad na poist mar feictear na cailíní an sin ag glanadh ceann de na seomraí. Deir méamh go bhfuil an tá ló go bhfuil na poiste acu, fad is atá siad ag philús glanadh. Pictiúr a trí. Nuair atá dóthain airgid ag na cailíní, chuireann siad saoire go dtí an róimh in áirithe. Feicimid iad os comhair an cholas éim, tá an aimsir gan samhrú. Is folas go bhfuil siopadóireacht déanta ag na cailíní, mar tá cúpla málaí siopadóireachta ina láimhe acu. Ceapann cliana gur cathair ghlóite í an róimh. Pictiúr a ceathair. Ina dhiaidh na róimhe, fileann na cailíní ar éireann. Imríonn an bheirt acu ar an bhfoireann feile áitiúil. Bíonn siad ag tréanáil 2 uair in aghaidh na seachtaine agus faoi dheartha bíonn an cluiche ceannis acu. Bíonn an bua ag na cailíní agus bíonn glundar an domhain orthu. Le céiliúra i dhéanamh ar an mua, téann siad go dtí an phictiúrlann le féachant ar scannáin agus le grán rósta a ithe. Pictiúr a 5. I pictiúr a 5 feicimid na cailíní ag obair ar san charnacht néamhinsin de pól. Obair Ionach atá ann ag cabhrú le daoine bochta agus daoine gan dídean. Tugann méamh AD agus bia de cheanbhean bhocht suite ar leach dorais. Tá an tanbhean an-bhuaich as 8 na cabhrach. Pictiúr a 6. Sa phictiúr deireanach, deireadh an todhraigh atá ann. Deir méamh gur bé an samhradh a bear a bhí acu riamh. Aontaíonn cliana le agus deir sí go bhfuil si ag súil go mór leis an mbliain sa chuaigh. Samhradh den scoth a bhí ann, lán le heachtraí nua. Ceistena. Cá bhfuil na cailíní i pictiúr a haon? Cad atá á ithe ag na cailíní i pictiúr a 4? Cad a cheapann méamh faoin samhradh a bhí acu?